Ciao putei, ciao putei, el nono ve conta, qua asieme al soito orso. E a storia dei do gobeti. Questa xe na storia che dimostra che anca le strighe serte volte le xera bone e altre volte invese cative, ma cative forte. Ma deso ve la conto e dopo sarè valtri a rajonarghe sora. Dentro a na caseta, visin a un gran bosco, na volta viveva do fradei che gaveva avuo na gran sfortuna, quela de eser tuti e do gobeti. Sti do fradei gera cresui e deventà grandi, quando un bel dì el pi zovane ga deciso de partire par sercare fortuna e conosere el mondo. El ga saludà tuta la fameja e co un fagoto in spala e co dentro tute le so robe el xe partìo. Camina, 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 a un serto punto el se ga catà distante da casa e in mezo al bosco, quando tacava a vegner scuro e rivar la note. A sto punto el se ga fermà par decider cosa far. "Ah, xe mejo che me meta al sicuro", el se ga dito tra lu e lu, "no se sa mai chi pol pasare de qua. Orchi, martorei, foeti, ladri, sasini, come quei che ga ciapà anca Pinocchio. E lasarghe le strase a xe un atimo. Bisogna che cata na solusion. Mi me posto sora un albaro e cusì so al sicuro e no riscio gnente." E dal dito al fato el se ga rampegà sora un albero pien de foje e se ga parecià par dormire. Quando però el gera drio par andar via col sono, el ga sentìo da soto vegner dei rumori strani. "Mama mia, aiuteme!" el ga pensà spaventà, fasendose el segno de a croxe. "Xe qua i sasini, so un omo morto!" Invese, vardando ben, el ga visto vegner fora da un gran buso in tera na fila longa, longa de vecete vestie de nero, che cantava tute in core: "Sabo e domenega, sabo e domenega, sabo e domenega." E el gobeto, tranquilizà e contento, no se ga stà bon de taser e el ga sigà forte: "E luni?" Subito da soto se ga sentìo na voxe sigare: "Ma chi xe stà sto angelo che me ga sugerìa sta roba? Pensare che noialtri xe ani che no semo bone de dirlo. Sabo e domenega, e luni?" Ghe xe sbrisà da novo el gobeto. Le vecete ga vardà in su e ga visto el toso sentà sora na rama che tremava tuto da la paura. "Ve dimando scusa, care nonete, no steme copare, me xe sbrisà, no lo digo pi, lo giuro." "Ma cosa dixito, caro? Coparte? Noialtri volemo solo ringrasiarte. Vien zo subito da là che te daremo tuto quel che te voi." Cusì el gobeto se ga convinto e xe andà zo. Le vecete contente lo ga circondà e una ghe ga dito: "Dime, caro, cosa te piasaria avere? Ti domanda tuto quel che te voi e noialtri te lo faremo avere. Forsa, dai!" "Mi xe solo na roba che voria. Voria no avere pi sta bruta goba. Me vergogno parché tuti i tosi e tose me coiona e i me ride drio." "Serto, caro, varda, te la fasemo sparire subito", ga risposto in coro le vecete, che altro no iera che e strighe. Le ga slongà le man verso la goba, borbotà tre parole strane e eco fato, la goba xe sparia. Figurarse el toso, contento morto, el ga ringrasià, saludà, e xe tornà a casa, dove la zente faseva fadiga a riconoserlo, belo, drito, come che el gera diventà deso. Ma el pi inmagà e par de sora invidioso xe stà so fradeo, che co el ga sentìo la storia el ga dito subito: "Ah, beh, se le xe stae andà ben a ti, provarghe anca mi, adeso parto subito." "Penseghe ben", ghe ga risposto el fradelo. "Ah, no so miga sicuro che te convegna. Le vecete le xe un po' strane." "Sito invidioso?" risponde rabià el fradelo. "Se la te xe andada ben a ti, che no te si gnanca tanto svejo, parché la dovaria andar mal a mi, che so anca un po' pi furbo?" Difati, el xe partìo de bota. Come che el xe rivà inte el bosco, el xe montà su l'albaro e se ga meso a spetar tuto spasemà. Eco che dopo un toco dal solito buso salta fora la fila de vecete che canta in coro: "Sabo, domenega e luni, sabo, domenega e luni, sabo, domenega e luni." A sto punto el toso siga forte: "E marti!" Mama santa, no lo gavese mai fato! Le vecete staca a strepitare come un mucio de oche. "Chi xe quel bauco che ga vuo el corajo de sasinarme el verso de la nostra bela canson? Se o catemo, lo masemo!" E varda qua e varda là, infin i lo vede sora l'albaro. "Dai, vien zo da là", ghe dixe una, "che no te fasemo gnente. Vien zo subito." E el gobeto, spaventà, vien zo, e le vecete, sensa dir né ai e né bai, le ciapa la goba cavà a so fradelo che le gaveva meso via e ghe la taca sul stomego. Imagineve el poro can che xe tornà a casa criando, brontoeando e insultando le vecete. Deso el gaveva do gobe, una davanti e una da drio, e ghe ga tocà tignersele per tuta la vita. Gaveo capìo la storia? Bisogna eser sempre sinceri, no pretender masa, parché a far i furbi se pasa par bauchi. Ciao putei, a la prosima.